Poète, étrange créature. Le poète, il est vrai, quoique sage et savant, lucide et fataliste, est toujours un enfant. Il veut tuer la mort, triompher des souffrances, écraser tous les maux sans peur et sans clémence. Oui, c'est un grand enfant qui, dans les temps obscurs, veut toujours espérer, même au bord de la tombe. Malheureux, enfermé entre de tristes murs, il prêche encore la fin des laides hécatombes. Acharné, il veut croire au lendemain meilleur, à ces jours de victoire où tout change de face, où l'on voit succomber les sombres dictateurs, eux qui exécutaient sans jamais faire grâce. Naïf, il croit encore que ces alexandrins peuvent, folle magie, endormir le Cerbère et sauver Eurydice et arrêter les guerres, faire fléchir un peu l'inflexible destin. Il invoque parfois les muses du Parnasse et le dieu Apollon qui éclaire les arts, et puis ce feu sacré qui habitait Mozart, qui inspira Hugo, Shakespeare ou bien le Tasse. Il a l'esprit follet pour ne pas perdre espoir, cherchant une clarté même dans les jours noirs. Il s'insurge souvent. En esprit, il s'évade, rêvant de carnavals et de folles parades. Il s'en va, en pensée, à travers l'univers pour survoler Pluton, visiter Andromède, imaginant là-bas tant de peuples divers, des paysages fous peuplés d'heureux Aèdes. Il s'invente souvent des mondes lumineux, où l'homme échapperait au sort inéluctable, et où triompherait le héros vertueux, amant heureux, vainqueur d'un monstre épouvantable. Le monde où il est né est peuplé de noirceur. Le monde où il séjourne est tout, sauf un beau conte. Alors, il imagine, et se fait doux rêveur. La peur, il la combat, la peur, il la surmonte. Il traverse le temps pour raisonner Néron, pour sauver Henri IV, hélas, du régicide, pour voir le roi Soleil, à veau, sur le perron, pour renverser Hitler, tramant le génocide. Dans ses rêves aussi, rencontrant Périclès, il s'en va écouter les vers du grand Sophocle. Il croise Averroès, Du Bellay, Cervantes, même Homère écrivant la mort du fier Patrocle. Certaines nuits il croise, en son profond sommeil, Molière ou Corneille ou le brillant Racine, et comme un écolier leur demandant conseil, les écoute parler d'Horace ou d'Agrippine. Il aime à voyager à travers les écrits, voulant prêter main forte aux amants de Vérone ou à Edmond Dantès, aux pauvres Bragelonne, et sauver Desdémone avant l'ultime cri. Le poète, il est vrai, a l'âme insatisfaite, et il boude souvent. C'est un mauvais joueur dans le jeu de la vie. Il la voudrait parfaite, et s'enivre parfois d'un idéal trompeur. Le poète, il est vrai, n'est pas un philosophe. Il ne raisonne pas avec même acuité. Il veut voler plus haut. Le fou, de strophe en strophe, fréquentant l'impossible avec assiduité. Oiseau en cage, il rêve à de trop grands espaces. Même s'il avait plus, il bouderait encore. Enfermé dans un front, enfermé dans un corps, il se cogne, il se blesse,
et croit manquer de place.